Nyob zoo ib tsoom tub ntxhais kawm, ntawm no kuv yuav los qhia me ntsis phas xas Aas kiv rau peb sawv daws tau kawm. Xws li peb sawv daws twb tau kawm ntawv phas xas Aas kiv los yog ntawv Amelikas no puag thaum peb pib kawm mas thoj nyoos xyoo ib los mus lawm, ua ntu zus los mus txog thaum peb kawm tas vis xas xij. Muaj qee zaum peb mus nrog Amelikas tham los Amelikas yeej tsis nkag siab tias peb hais dab tsi li, rau qhov tias peb hais tsis raug lawv lub suab. Yog li kuv ua qhov video no txhawm los keb khais qhov teeb meem ntawm no rau peb sawv daws. Xws li peb twb tau kawm cov niam ntawv no thaum peb kawm mas thoj nyoos los mus lawm, yeej paub hais tias peb sawv daws yeej nyeem tau thiab yeej nco tau tias lub suab hais li cas lawm. Tiam sis kuv los qhia ntawm no yuav tsis los hais kom tag nrho 26 tus niam ntawv phas xas Aas kiv. Kuv tsuas yuav los qhia txog qee tus uas muaj tshaj ob lub suab hauv cov niam ntawv phas xas Aas kiv no xwb. Xws li muaj tus C, tus G, tus H, tus Q, tus S, tus X thiab tus Z no. Yog li kuv yuav los maj mam qhia ib tug zus tuaj mus rau nej sawv daws tau saib thiab tau kawm, kom nej nkag siab uas nej yuav coj mus hais rau Amelikas los yog nej yuav tham nrog Amelikas, Amelikas thiaj nkag siab txog uas nej yuav tab tom hais dab tsi, thiab Amelikas thiaj nkag siab txog qhov nej hais ntawd. Ua ntej ntawm no yog tus C, tus C no Amelikas hais tias before E, I or Y, C is usually pronounced like S. Txhais tau hais tias tus C no yog nyob ua ntej ntawm tus E, tus I thiab tus Y, tus C no lub suab yuav tawm ib yam li tus S lossis yuav tawm ib yam li tus X ntawv Nplog. Xws li nram qab no nej los mloog kuv tus xib hwb los nyeem cov suab ntawm no rau nej sawv daws tau mloog. Center, cellar, cigarette, cinema, agency, notice. Saum toj saud yog tus C tawm lub suab tus X. Raws li hauv qab no yog tias thaum tus C ntawd nyob ua ntej tsis yog tus E thiab tus I thiab tus Y ntawd, tus C ntawd lub suab yuav tawm ib yam li tus K. Yog li nej los mloog lub suab tus C tawm tus K nram no, kuv tus xib hwb yuav los nyeem lub suab rau nej mloog. Cake, come, cucumber, clean, cry, scratch, act, panic. Tas tus C lawm dhau mus yog tus G. Tus G no lub suab, nws lub suab tiag tiag nws yuav tsis tawm tus G, lub suab tiag tiag thaum nyeem ntawv lawm, nws lub suab thib ib mas yog yuav tawm tus G, G. Tus G no ntawv Nplog yuav tsis muaj, tsis muaj ntawv dab tsi yuav los piv txwv rau. Haiv Hmoob tus ntawv no ko nkos, no ko nkos. Tus G los yog tus G no nws lub suab tawm ib yam li tus nkos ntawv Hmoob. Xws li Amelikas hais tias tus G no thaum nyob ua ntej tus E, tus I thiab tus Y no, tus G no lub suab yuav tawm ib yam li tus J. Xws li nej los saib nram qab no, tus Amelikas yuav los nyeem lub suab uas tawm tus J nram no rau nej mloog. General, gin, giant, agent, suggest, Egypt, energy, huge, manage. Dhau ntawd lawm, Amelikas hais tias tus G no yog tias nws nyob ua ntej tsis yog tus E, tus I thiab tus Y, tus G no lub suab yuav tawm ib yam nws lub suab uas yog nws lub suab tawm ib yam li tus nkos ntawv Hmoob, vim hais tias ntawv Nplog tsis muaj tus nkos. Yog li nej los mloog tus Amelikas los nyeem cov ntawv uas tus G no tawm lub suab tus nkos. Game, gap, get go, gun, great, global, giggle, ago, begin, dog, egg. Tas ntawd lawm, tus G no tseem muaj ib lub suab ntxiv uas nws tawm lub suab zoo ib yam li tus Z thiab tus H ua ke, uas yog lub suab tawm ib yam li sh, sh. Yog li caw sawv daws los mloog tus Amelikas los hais cov lus nram no rau nej sawv daws tau mloog kom nej nkag siab tias hais li cas. Mirage, garage, beige, rouge. Li peb tau mloog los ntawd yog tus ntsim, tam sim no nej nrog kuv mus saib thiab mloog tus it. Tus it no nws yuav nyeem ib yam li lub suab ntawv Hmoob uas yog tus ho, siv ntawv Nplog kuj yog tus ho ib yam. Meskas hais tias muaj qee lub suab tus ho no yuav tsis tawm suab, xws li Meskas hais li no: In a few words, it is silent. For example, ib yam li nram qab no yog uas nej los mloog tus Meskas los hais cov lus uas tus it los yog tus ho no tsis tawm suab. Hour, honor, honest, air, vehicle, Sarah. Dhau ntawd lawm, tus it no nws yeej tawm suab thiab, xws li nws muaj cov lus ib yam nram qab no tawm nws lub suab. Nej los mloog tus Meskas hais txuas mus ntxiv. Hair, help, history, home, hotel, hunt, behind, inherit. Xws li saum toj saud yog tus it los yog tus ho, lus Meskas tus it. Tas li no lawm, nej ho los saib txuas ntxiv mus tus q. Tus q no nyob rau lus Meskas los yog nyob rau ntawv Meskas, luag yuav tsis tshua sau tus q ib tug los mus ua lo lus nyeem ntawv. Luag yuav sau tus q thiab tus u los ua lo lus nyeem ntawv, xws li nej los saib hauv qab no. Tus q no nws muaj ob lub suab. Ib lub suab nws yuav zoo ib yam li tus k thiab tus w los ua ke, los sis tus q thiab tus u. Tus q thiab tus u no lub suab yuav nyeem ib yam li cover, cover, tiam sis mas nyeem nrawm nrawm, hais nrawm nrawm, cover, cover no yom. Caw nej los saib tus Meskas los nyeem cov ntawv nram qab no rau nej mloog. Quality, question, quite, quote, equal, require. Dhau ntawd lawm tus q no nws tseem muaj ib lub suab uas zoo ib yam li tus k. Lub suab yog kiag tus k lub uas xuam ntau lawv yuav sau ua tus xab kod, tus xab kod tom qub qab los yog tus cim ntawv tom qab xwb, luag yuav tsis sau rau tom hauv ntej yom. Uas lawv yuav sau ib yam li tus q, tus u thiab tus e, tiam sis nws lub suab yuav tawm ib yam li tus k xwb. Caw nej sawv daws los mloog tus Meskas los nyeem cov ntawv nram qab no rau nej mloog. Unique, technique, antique, grotesque. Tus q los tas li no lawm, yog li caw peb saib txuas ntxiv mus rau tus s. Tus s no nws kuj muaj ob lub suab thiab, xws li nws ib lub suab yog tus s, ib lub suab ho yog tus z. Raws li cov piv txwv lus nram no nej los saib tau. Send, simple, song, system, street, lost, kiss, release, cause, present, reason, realism, advise, always, is, was. Xws li tus s los tas li no lawm, nej saib ntxiv mus rau tus x. Tus x no nws lub suab yog hais tias nws yog tus niam ntawv, nws yeej yuav tawm tus x los sis yuav tawm lub suab x no tas li mus xwb. Tiam sis yog tias nws los ua tus xa kos los yog tus cim sab tod lawm, nws yuav ntaus tau ntau lub suab xws li ib lub suab yog zoo ib yam li tus K thiab tus S nyob ua ke, ib lub suab xws li zoo ib yam li tus ntsis thiab tus Z nyob ua ke, ib lub suab ho yuav tawm li tus Z. Uas nej los saib tau tus Meskas yuav los nyeem cov lus hauv qab rau nej mloog. Exercise, exchange, expect, ex-wife, axis, fix, relax, exam, exact, executive, exert, exist, exit, exult, xenon, Xerox, xenophobia, xylophone. Tus X tas li no lawm. Nej saib ntxiv mus rau tus Z. Tus Z no nws kuj muaj ob lub suab thiab hais tias yog thaum Amelikas sau ua tus niam ntawv lawm nws yuav tawm tus Z los yog tus Z, zoo ib yam li cov lus hauv qab no. Zero, zoo, horizon, puzzle, crazy, organize, quiz, jazz. Tiam sis thaum tus Z no nws sau mus ua tus xa kos los yog tus cim sab tod, nws yuav tawm tau lub suab hais tias txwm, txwm. Nej los mloog hauv qab no uas tus Amelikas yuav los nyeem rau nej mloog. Pizza, Mozart, Nazi, waltz.